بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана Делан пурбанца дуьйцур ду иӀтикафах лаьцна. ТӀаьхьара мархий баттахь, 10 дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша иӀтикаф деш хилла. Цунах лаьцна дуьйцур ду иӀтикаф дечу хенахь хьо мегаш дерг, хьо мегаш доцург. Дуьххьара иӀтикаф бохург хӀун ду дуьйцур ду вай, цуьнан Ӏалашо хӀун ю, Ӏалашо хӀун ю иӀтикаф дечу хенахь. Иза бохург хӀун ду дуьйцур ду вай, шолгӀа цуьнан хьукм, иӀтикаф дар хьукм хӀун ду? Ваджиб ду техьа, суннат ду техьа? КхозлагӀнех, оцу иӀтикаф дечу хенахь цуьнан бехкамаш, билмаш бу техьа? Уьш кхочуш хилча, иӀтикаф хьан кхочуш хилча, кхочуш ца хилча, иӀтикаф духуш. ТӀаккха иӀтикаф духуш дерш, доху деш доцуш долу хӀуманаш хьахор ду вай. ТӀаьхьара иӀтикафах лаьцна, чӀагӀо йинехь и кхаба аьлла. Цул тӀаьхьа декъа деза, ца деза. ТӀаккха иӀтикаф деш волчо цо лелийча дезаш долу хӀуманаш хӀун ду, оцунах лаьцна хир ду-кх оцу хьолан, оцу къамел. Вай иӀтикаф до олий хьадогӀу, вай дуккха кечамаш бо, вай еза гостиницаш лоцу, вай дукха хӀуманаш леладо-кх вай цигахь. Вай лелош долу хӀуманаш иӀтикаф дан веана волу стаг вуй, цуьнца догӀуш ду техьа, догӀуш дац техьа? ИӀтикаф бохург хӀун ду техьа, я хӀун дац техьа? ТӀаьхьара 10 буьйсанаш ларъяр, денъяр, церан дозалла царна догӀуш дуй техьа вай цхьацца долу лелош долу хӀуманаш, я дац техьа? Шадерг вай дуьйцур ду, Ӏилманций бен гӀалаташ дӀа ца довла. Собарций бен дегӀан лаамашех юха ца кхетало. Иштта олу, стагана хуьлуш долу шубухӀаташ, цуьнан динехь хуьлуш долу фитна шина агӀор ду олу Ӏеламнаха. ШубухӀаташ, шеконаш царна хуьлу цунна, ва шахӀаваташ, дегӀан лаамаш царна хуьлу. Оцу шина хӀуманна царна хуьлу стагана динехь фитна. ТӀаккха и шеконаш дӀа хьанца йогӀу? Ӏилманца йогӀу. А дегӀан лаамаш дӀа хьанца богӀу? Уьш собарца, Ӏибадатца богӀу. Лекхачу АллахӀа тавфикъ лойла вайна, вай дахар ша реза волчу агӀор дӀадахьа. Дуьххьара иӀтикаф бохучунна, цуьнан маьӀна хӀун ду? Ӏарб мотт иӀтикаф боху, اعتكف على شيء аьлча, أي أقبل عليه مواظبا. Цхьана меттехь хьо иӀтикаф дина боху, Ӏарб мотт боху. Оцу меттехь сецна-кх иза, дӀа а ца волуш цигара. Иза Ӏарб маттахь и маьӀна долу цуьнан. Вай хьалха дийцира Ӏарб маттахь, вай шарӀангахь деана долу маьӀнаш Ӏарб маттахь долуш долу маьӀнал цунна гена даьлла ца хуьлу иза. Цхьацца хӀума тӀетоьхна хуьлу, цхьацца хӀума нисдина хуьлу. Амма шарӀан истилахьангахь иӀтикаф бохург хӀун ду? ИӀтикаф бохург хьо цхьана метте, хьо саца, Ӏибадат деш, хьо маьждиг чохь хьо сацар бохург ду иза. هو الإقامة في المسجد بنية التقرب إلى الله عز وجل ليلا كان أو نهارا. Хьо маьждиг чохь сацар ду хьуна иза, АллахӀана герга воьдуш, Ӏибадат дан нийят долуш, дийнахь хуьлийла я буьйсанна хуьлийла. Иштта хьо маьждиг чохь сацара, АллахӀана Ӏибадат дан нийят долуш, цунна герга воьдуш, Ӏибадат деш. Хьо сацар ду-кх. ТӀаккха цуьнан Ӏалашонаш хӀун ю, оцу иӀтикафан Ӏалашо хӀун ю? ИӀтикафан Ӏалашонаш хӀун ю аьлча, Ӏеламнаха хӀун боху? Оцу дуьненан гӀайгӀанаш, баланаш, сингаттамаш, оцу дуьнен чохь хьуна дезаш долу хӀуманаш, дегӀан лаамаш, оцу массо а хӀуманах дӀа а хаьдда, АллахӀан Ӏазза ва Джалла цунна Ӏибадат деш, цунна тӀеверзар. Нахаца йолу юкъаметтиг, хьуна синтем, нахаца болу синтемнаш, сатийсамаш, уьш дӀа а баьхна, хьайн синтеман, хьайн синпаргӀато АллахӀан Ӏибадат деш эцу меттехь лахар. И ю-кх цуьнан Ӏалашонаш. ГӀайгӀанаш, баланаш хьан балахь, уьш АллахӀе берзабо-кх ахь уьш, цуьнга доьху-кх ахь. Ламаз деш, доӀанаш до ахь сужудашкахь, рукуӀашкахь. Маьждиг чу Ӏачу хенахь Къуръан доьшу ахь, Делан Къуръан доьшуш хенахь син дагна синтем ма хуьлу, ткъа азкараш до ахь Ӏуьйранна, суьйранна. ХӀинццалц нахана юкъахь волчу хенахь, цхьа рицкъан тӀехь ведди, велли лелаш волчу хенахь, цхьаьнций къийсаваларш хуьлахь, цхьаьна яккха езаш хуьлахь, цхьаьна дӀаяла езаш хуьлахь, цхьанхьа эца езаш хуьлу, цхьанхьа йохка эца хуьлуш, массо а хенахь телефон дӀаецча, оцу кӀур юккъехь волуш ма вуй хьан дахар, дукхачеран дахар иштта хуьлуш ду-кх. Оцу хӀуманех дӀа а хаьдда, паргӀатваьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, я АллахӀ, хӀара хьан кара дӀаделла хьуна ас? ХӀара хӀуманаш дӀа а дирзина, со цига ваха а лур вац. Делахь а хӀара хӀуманаш ас дӀа а диллина, хьуна тӀе а вирзина, хьуна Ӏибадат дан со хьан веана хьуна аьлла, хьайн гӀайгӀа, бала, хьайн массо а хӀума Делан кара дӀа а белла, оцу чохь ву хьо, маьждиг чохь Ӏа хьо. Оцу меттехь хьайн галдаьлларг нисдо хьан, хьайн Дела хьехавар, цуьнца АллахӀца дагавалар, кхидолу дуккха и хӀуманаш оцу меттехь доккху хьан. Хьайн гӀайгӀанаш, баланаш АллахӀага белла хьан. Хьайн сингаттамаш а цуьнгахула нисбо хьожа. Хьан синтем хьо лоьхуш, нахаца царна гелгарналонаш леладо ахьа, хьуна безачаьрца, бойшаьрца, цаьрца гӀовш беттал къамел дар ца гахь, хьуна дагна синтем ма хуьлу, дагна паргӀато ма хуьлу. Эцу меттехь и паргӀато АллахӀца Ӏазза ва цхьаьна висча Ӏибадат деш, эцу меттехь хьан лоху ахьа шадерг. И Ӏалашо йолуша деш ду иӀтикаф. Хьо иӀтикаф до аьлла хьа а веана, хьо цу чухула бизнес юхкуш, уьйчу хьо волуш валахь. Я цу чухула хьан цӀахь долуш решать деш, вот, телефон хьаеча, дӀаеча, схьаеча, хьалаэккха ламаз до, ваху а цул тӀаьхьа. И иӀтикафан болу бац хьуна. А хӀун дан деза иштта хӀума хилча, цхьа цӀе яьлла положение хилча, хӀун дан деза? Я иштта хӀума хилча хьан иӀтикаф, хьан ара а ваьлла хьан иӀтикаф, хьан вукху чекхдогӀур ду, хьан цхьа илла билла хьуна нисдалахь. Далахь а АллахӀна тӀе болу билли ахь. «Ва ман ятаваккал Ӏала Аллахи фа хува хьасбуху». АллахӀна кхоччуш болу тӀе биллинчун и кхачаме ву. «Ва ярзукъху мин хьайсу ла яхьтасиб». Цунна ца моьттучу кепара ша цунна ризкъ лур ду аьлла Ӏазза ва Джалла. «Ва ман ятаваккал Ӏала Аллахи фа хува хьасбуху». Шен болх АллахӀна тӀе биллинарг вуй, и АллахӀ кхачаме ву-кх цунна. Ахь мел чӀогӀа ахь решать де бохуш, хьайн проблемаш, хьайн баланаш буй, цунна кара дӀало. Дог реза дай. Баккъал тешар теший. Ши хьаладаха дегӀ, я АллахӀ, хӀара Ӏибадат дан со хьуна веана хьуна, хьан дуьхьа хилийтахь сан. Со кху юкъера хьуна Ӏибадат дечуьра юкъера ма валийта, ма ваккхийтахь со цхьаьннига. Аьлла, Ӏоччохь телефон авиарежим тӀе а хӀоттий. Уггар диканиг охьа а иллича, хьан маьждиг чу уггар диканиг догӀу. «Ва къалилун ма хӀум». КӀезачара бен дийр дац иштта. Но и деш берш буй, цунна лаззатал Ӏибада, Ӏибадатан марзалла цунна хаалур ю. Хьалаватал иман, иманан марзалла цунна хаалур ю. И хӀума динчу волчун, и дина волчун хаалур ду иза. ТӀаккха иӀтикаф дар хьукам хӀун ду? ИӀтикаф дар хьукам хӀун ду аьлча? «Ал-иӀтикафу суннатун лирриджали ва линнисаи, ва хаза биттифакъил мазахибил фикъхийятил арбаӀа, ал-хьанафийяти вал маликийяти ваш шафиӀийяти вал хьанабилати, ва хьукия фихил иджмаӀ». ИӀтикаф дар суннат ду хьуна, ахьа дича хьуна ял а йолуш, ахьа ца дича хьуна къа а доцуш, боьрша нахана а, зударшна а, и суннат хилар тӀехьа, диъ мазхӀабехьа церан барт хилла хьуна. Цхьацца бу Ӏеламнаха иджмаӀ ялийна хьуна. И суннат хилар боьрша нахана а, зударшна а. Фил джумла, что в основе боьрша нахана, зударшна тӀехь. Далахь цхьацца зуда, цига ца яхийта йиш йолуш а ю, цигахь цхьацца агӀор цхьа фитнаш хир далахь, метте алахьа, цу бах. «Къад тумнаӀул маръату минал иӀтикафи фил масджиди иза лам якун фихи маканун, тастатиру фихи, ау хифатил фитнату Ӏалай». Цхьацца хенахь зуда ца яхийта йиш ю бах цигахь. Цунна шена шен хьулла а елаш, Ӏибадат меттиг цунна цигахь ца хилахь, я цунна цхьа фитнат хир ду аьлла хӀума далахь цигахь, или цхьа фасикъ нах маьждиг дӀабоьлхуш хьабо, цо иштта боцуш а ца хуьлу иза. Иштта хӀуманаш хилахь, зуда ца яхийта йиш ю цигахь. Амма в основе зударшна а, боьрша нахана а, иӀтикаф деш ду. ХӀунда аьлча Абу СаӀид ал-Худричо дийцина хьадис ду хӀара, хьадис доцца нохчийн маттахь хьахор ду вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна Ӏайшатца, радияллаху Ӏанха, иӀтикаф деш, пайхамар деш вуй хиъча, ша дан мега аьлла, цуьнгара пурба даьхна хилла цо. ТӀаккха пайхамар магийна цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа Хьафса, вай шолгӀа хӀусамнана ю-кх Ӏумар йоӀ. Хьафсас тӀаккха Ӏайшат, пайхамар дукха еза хууш, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшатига шена иштта пурба дегӀа аьлла, яхна, пурба цо а дегӀна. ТӀаккха яхна цу шинца царна Зайнаб бинт Джахьш яц, иза Ӏайшатица царна чӀогӀа иштта, къовсел хилла, къовсел бохург хӀун ду, дикачу хӀуманна тӀехь. Ду-кх вай. Цхьана хӀуманна тӀехь шел тӀаьхьа йиш яцара аьлла, Ӏайшас радияллаху Ӏанха, цхьана хӀуманна тӀехь, и марха кхабар тӀехь, Ӏибадат тӀехь, сагӀа далар тӀехь, комаьршалла тӀехь, цхьана хӀуманна тӀехь, и Ӏилма а Ӏамош хилла цу Зайнабс. Делахь а, бага ира яра цунна аьлла цо. Шен хетарг дӀа ца аьлча, хьалуш яцара. Хила хьадисашкахь до иза. Ӏайшатина хууш хилла, маца мичахь ву ала деза, ала ца деза дукха хьолахь. ТӀаккха Ӏуьйранна, пайхамар шен иӀтикаф чу вахча Ӏуьйранна дӀахӀиттина палаткаш карийна, хӀара хӀун ду аьлла. ХӀара иштта хьан хӀусамнана шен иӀтикаф деш, шен тӀехьа шен палатка ма а тоьхна, цхьаъ, шиъ, кхоъ дӀахӀиттина хилла. ТӀаккха пайхамар дог детта боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахча-м хаьттина, вукхо, тӀаккха цара магийна хилла шена хӀуманна мегаш дац аьлла иштта. Цо дӀатоьхна-кх уьш, дӀатоьхна хир ю-кх цо иза. «البر أردن» аьлла. Диканиг лууш ду шу, дуй аьлла. Диканиг лууш бара уьш аьлла, и зударий. ХӀа, аьлла шен дог детта, ша дийр дац иӀтикаф, пайхамар ца дина цига иӀтикаф. Цу тӀехь дан а ца деш, Рамадан баттахь дан а ца деш, Шаввал баттахь дира цо аьлла деана хьадис ду бух болуш. Цундела иӀтикаф дар суннат ду, пайхамарца а дина и суннат. Цуьнан зударшна пайхамар дӀаваьллачохь цуьнан хӀусамнаноша дина. Делахь а иӀтикаф дечу хенахь пайхамар кхетта и цара къовса белла. Цхьа ца хуьлу, цхьа къовса белла деш дац иза, АллахӀан Ӏазза ва Жалла Ӏибадат дан деш. Цундела «البر أردن» аьлла цо. ХӀа, и хӀума аша дечу хенахь, диканиг лууш дара шу аьлла. Диканиг лууш дарий шу аьлла. Дацара боху, суал инкари олу цунах. Шу шайн ревности, шайн къовса белла ас тӀехула дина ду аша боху, санна хӀума долу цунна иза, маьӀна долу цунна цигахь. Ткъа пайхамар ца дезна-кх иштта, иштта хӀума деш Ӏибадат Делан дуьхьа дан дезаш ду. Цхьаьна къовсалле, гӀорталле хила дезаш дац. Царна, хӀусамнанашна хӀума ала гӀерташ дац вай, делахь а иштта зударшна юкъахь лелаш хӀума ду иза. Иза вай хийцалур дац иза. Иштта, я цуьнан хӀусамнаноша иӀтикаф дина кхин а хьадисашкахь деана Ӏайшас, цу пайхамаран цхьацца хӀусамнаноша иӀтикаф дора, цуьнан иштта цхьацца мустахьада а йолуш, хьайда а доцуш, цомгуш йолчу зудчун цӀий дохуш, иштта мега а хуьлура цу чохь боху. «ربما وضعت الطست» аьлла, шен царний, ша маьждиг бех ца дайта, шен царний и тас хӀума а леладора цара, иштта а хуьлура аьлла. Зударша деш хилар, бух болуш хьадисаш ду-кх цигахь даьхкина уьш, Бухари чохь деана ду аса хӀинца хьахийна долу хьадис. ХӀинца бехкамаш. ИӀтикаф муьлхха а вай динехь цхьа хӀуманна цуьнан шуруташ ю, бехкамаш хуьлу, билмаш бу. И бехкамаш кхочуш хилча, хьан кхочуш, شروط الصلاة, ламаза хьан кхочуш хилийта, цхьа бехкамаш кхочуш хила безаш бу. Ламаз карахь хила деза, хьан хан хила еза, къиблат дӀаверза веза. Иштта, ара иӀтикаф хьан кхочуш хила, кхунна шен бехкамаш бу. И бехкамаш лару безаш. Дуьххьарлерниг бусалба хила веза. Керста стага иӀтикаф дича пайда ма бац цунна. Бусалба чу, бусалба хила веза стаг. «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا», боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Ша церан Ӏамал шаьш цхьаьнгга хьажа-хьажан, тӀаккха цул тӀаьхьа уьш чаннина дӀаехара ша царна дика моьттуш йолу Ӏамалш. ХӀунда аьлча бусалба ца хилчул тӀаьхьа Ӏамалш АллахӀ хьожур волуш ма вац, цунна бусалба хила веза. ТӀаккха, «إنما الأعمال بالنيات», пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀаниг ал-Ӏакъл, кхетам чохь хила везаш ву, иӀтикаф деш волу стаг. Цунна, хӀунда иӀтикаф ахь дан хьуна ният деза, хьан ният, хьан хьекъал чохь волчу хьоьга ният далур дац боху цара. Иза диъ мазхӀабехьа церан барт бу. Церан хьо бусалба хилар тӀехьа, хьо хьекъал, кхетам чохь хила везаш ву хьо. Хьекъал Ӏовдалчун тӀехь дац иӀтикаф, цо дича цуьнгара кхочуш ца хуьлу, ният деза дела цигахь. ТӀаккха «رفع القلم عن ثلاثة» боху пайхамара, кхааман тӀе къолам хьалаайбина бу. «عن النائم حتى يستيقظ», вижина волчун самаваллалц, «وعن الصبي حتى يحتلم», жимачун воккхаллалц, кхиалц, жимачун беран тӀера. «وعن المجنون حتى يعقل», иштта, кхетам чуьра ваьлларг вуй, Ӏовдалниг вуй, иза меттаваллалц, кхетам чу валлалц. Иза шолгӀа бехкам бара хьекъал чохь. КхозлагӀа ат-тамйиз. Иза бер дуй, жима долчу гарца, цхьа хӀума хаал олий вай, къастам балуш хуьлу иза. ХӀан дӀагӀо, ма гӀо, хӀара де, хӀара ма де аьлча, шен хӀун боху, шен деш долу къамелах кхеташ хуьлу иза. 5, 6, 5, 7 шо. Цхьаьна бен 5 шо кхаьчча хуьлу иштта кхетам болуш. Цхьаьнцига 6 шо кхаьчча хуьлу, цхьаьнцига 7 шо кхаьчча хуьлу. Ну, дукхахьолахь 7 шо кхаьчча олу Ӏелам. Бера дукхахьолахь, цхьаьнцул дукхахьолахь долу бераш 7 шо кхаьчча мумаййиз олу цунах. Иза эшна боху цара. Жимачо иӀтикаф дича, цунна ният дац, цунна ша хӀунда деш ду ца хаьа. Иза цунна кхочуш ца хуьлу цунна. يشترط لصحة الاعتكاف التمييز، وهذا باتفاق المذاهب الأربعة. Диъ мазхӀабехь церан барт хилла боху. Цунна ният оьшуш дела. Иза кхозлагӀниг дара мумаййиз хилар. Хьо къастам балуш, бер делахь къастам балуш хилар. Цундела хьо кегий бераш хьадахкуш, иӀтикаф ду бохуш, уьш леладар ца Ӏач, цунах Ӏалашъеш яц. 7 шо кхаьчча валахь, кхин сов валахь, цуьнга вало мегар ду шуна. ДиъолгӀаниг, ан-ния, и иӀтикаф дечу хенахь хьан ният хила дезаш ду. Ахь нийят хьо, иӀтикаф хьо чу воьдучу хенахь, хьо АллахӀан Ӏибадат деш герга ваха аьлла нийят дина чу воьдуш ву хьо. Ахь нийят ца хилча, просто маьждиг чу фарз ламаз дина хьан вогӀур кхидерг хир ду. Хьо цу чохь соцуш волчу хенахь, ахь нийят хуьлехь, ахь еш йолу наб а, ахь цу чохь мел яьккхина хан а, хьо муӀтакиф ву аьлла, иӀтикаф деш волу дӀаяздеш ю хьуна шайга. «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора шу Ӏамал шу ниятега хьаьжжина ю, хӀоранна цунна ша нийят динарг хир ду аьлла. А нийят цо дина ца хилча, цуьнан Ӏамал хир яц бохург ду иза. ПхоьалгӀаниг хӀун ду? ПхоьалгӀаниг бехкам хӀун бу? الإذن الزوج لزوجته. Зудчунна шен майрачуьнгара пурба деза иӀтикаф дан йоьдучу хенахь. ИӀтикаф суннат Ӏамал ма яй, тӀаккха суннат Ӏамал майрачуьнгара пурба даьккхина хила еза. Иза диъ мазхӀабехь барт хилла хӀума ду шуна иза. Ӏибадат дан йоьдучу хенахь зудчунна шен майрачуьнгара пурба дезаш хилча. ТӀаккха ара йолчу хенахь, цхьана йоьдучу хенахь пурба дезий цунна? Иза муххале а деза. ХӀара Ӏибадат дан йоьдуш лаьттачохь диъ мазхӀабехь цӀе барт хилла бу, майрачуьнгара пурба деза. Майрачуьнгара пурба доцуш зуда яьлла, йолаелла лела йиш йолуш яц. Вай хьадис дацара, цунна пурба деза хилара. Ӏайшас дийцина хьадис ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьара иттина иӀтикаф деш вара. فاستأذنته عائشة. Ӏайшас цуьнгара пурба дийхира. فأذن لها, цунна пурба делира. وسألت حفصة عائشة أن تستأذن لها ففعلت. Цундела оцу хьадис вугуьйту хьуна, иштта Хьафсатас тӀаккха шена пурба даккха, цуьнгара пурба дийхира. Оцо гойту, тӀаккха пурба дезаш хилар цигахь. ЯлхалгӀаниг бехкам хӀун бу? Ал-масджид, маьждиг чохь хила дезаш ду иза. Хьо Ӏибадат деш йолу мусалла хуьлийла иза, я шен чохь хуьлийла, шен цунах иӀтикаф ца хуьлу. ИӀтикаф жамаӀатца ламаз деш долу маьждиг чохь дан деза олу Ӏеламнаха. Дукхах Ӏеламнаха цара аьлларг и ду. Далил хӀун ду? «ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد». Шайн зудчух хьекха ма лолаш цхьана агӀора, дегӀаламан царний, шу маьждигаш чохь иӀтикаф деш а долуш аьлла. «في المساجد» аьлла. «وأنتم عاكفون في المساجد». «أنتم عاكفون» аьлла ца аьлла боху, «في المساجد», маьждиг билгалдина боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела маьждиг чохь волчу хенахь, маьждиг чохь хила дезаш ду иза. ТӀаккха Ӏайшас а боху, радияллаху Ӏанха: «وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدخل علي رأسه وهو في المسجد فأرجله». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша маьждиг чохь иӀтикаф деш волуш, шен корта чохь боккхура шена аьлла. Корта чохь боккхура, тӀаккха ша цу меш шара а йора, меш ша иӀтикаф деш ца хилла, шен чохь хилла иза. Шен корта чохь баьккхича, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу меш шара йора ша аьлла, нисса а йора ша цу меш аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, «وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة». Шен хӀусам чу ца вора, чӀогӀа шен хьашт хилча бен аьлла. «إذا كان معتكفا», ша муӀтакиф волчу хенахь. Эцу тӀехь Ӏеламнаха иджмаӀ ю. ТӀаккха иӀтикаф деш хенахь, къаьсттина оцу кхо маьждиг дац, Маккахь долу маьждиги, Масджидул Хьарам, Мединатехь дерг Пайхамаран маьждиги, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьогара, Къудси, оцу чохь дан деза аьлла хӀума дац. Муьлххачу маьждиг чохь дан мегаш ду. ЖумӀат деш дацахь а, маьждиг чохь а, жамаӀатца деш, ламаз деш маьждиг ма хиллехь, цу чохь дан мегаш ду. Амма жумӀат тӀедеъначу хенахь, хьо жумӀате ваха везаш ву. Цундела дика дерг жумӀат чохь деш долу маьждиг чохь дича гӀолехь ду, хӀунда аьлча маьждиг, жумӀат итт дийнахь цу чохь жумӀат доцуш хир ма дац, шу араваьлла хьо ваха. Хьо араваьлла ваха везний, хьан жумӀа хьан иӀтикаф духуш дац. ЖамаӀат маьждиг чохь дина ахь хьо волчу куьпехь долу. Цу чохь иӀтикаф деш ву, жумӀат хан тӀеэча, ваха а вуьйди, хьан жумӀат дой хьан ваха, хьан цига иӀтикаф ца духу аьлла, Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча ца хилча ца долуш долу хӀуманаш ду, иштта тӀаьхьа тӀедогӀур ду вай, дуьйцур ду вай иза. ХӀинца иӀтикаф дечу хенахь, минбар тӀехь, минбар боху аса, манара ю, хьогара маьждиг, азан деш тхо хьалаволуш йолу момсар аьлча нийса ду нохчийн маттахь. Оцу тӀехь дичи, тхов тӀехь дичи, маьждиг чуьра учехь дичи, цунах иӀтикаф хуьлу, хуьлу. Бах цара, нагахь шадерг а маьждиг цхьаьна хӀоттаделла мел ду. И маьждиг чохь вале хуьлуш вай уча олу цунах. Оцу чохь дича, иза маьждиг долу хьукам ду, цу уча хьо ваьлча, хьан иӀтикаф долчара, духуш дац хьан иза. Хьо момсар тӀе ваьлча, хьо шолгӀа тӀегӀан тӀе, кхозлагӀа тӀегӀан тӀе ваьлча, иза шадерг а дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг а мегаш дерг а, цигахь динарг а, иӀтикаф ду, уьш хӀоттаделла, и хӀуманаш шадерг а маьждиг цхьаьна хӀоттаделла йолу дела. ХӀоттаделла йоцуш хилча, Ӏеламнаха къамелаш ду цигахь. ТӀаккха, Зудчо ша иӀтикаф деш елахь, цунна маьжди чохь дан дезаш ду, и массо зудчун цхьа меттиг билгалъяьккхина меттиг елахь, а чохь дийр ду цо иӀтикаф. ТӀаккха ялх бехкам бийцар вай, вай тӀаьххьара хьахийна болу бехкама, вай хӀун дуьххьара вай элар, бусалба хила веза элар вай, тӀаккха кхетам, хьекъал хила деза элар вай, кхетам чохь хила веза. КхозлагӀниг тамйиз, хьо хаалла хила везаш ву, диканиг вониг къастош мумаййиз хила везаш ву, хьо жима валахь. Я, доьалгӀаниг ният ду элар вай, пхоьалгӀаниг майрачуьнгара зудчун пурба деза элар вай, ялхолгӀаниг маьждиг чохь хила деза элар вай. ХӀинца ворхӀолгӀаниг, иза ат-тӀахӀарату мимма южибу гӀуслан, хьуна лийчар тӀедожош долу хӀума дуй, цунах цӀена хила везаш ву хьо. ИӀтикаф хьо деш валахь. Цу юкъа йогӀур ю, цундела хьан иӀтикаф дӀадоладан йиш яц, хьо лийчар тӀехь долуш. Я зудчун хьайд дан хуьлийла. Муха хьо маьждиг чохь волуш хьуна лийчар доьжий, вижина волуш. Хьо ара а ваьлла, хьан лийчар йича хьан чу ван везаш, хьан иӀтикаф духар дац цунна. Амма хьо жунуба а волуш, иӀтикаф дӀадоладан йиш яц хьан. Я хьайдах долуш, нифас долуш зуда елахь, цунна иӀтикаф дӀадоладан йиш яц. Я сеццехьа, лийчар йича цӀанъеллачул тӀаьхьа бен. Цундела лийчар тӀедожош долу хӀуманах хьо цӀанвелла хила везаш ву. И тӀедоьжна хӀума а долуш хьан иӀтикаф дан бакъо яц. Цундела, ла ясихьхьул иӀтикаф ибтидаан, иӀтикаф нийса хир дац, мегаш дац хьуна дӀадоладан, илла би тӀахӀаратил муӀтакифи мимма южибул гӀусла, муӀтакиф ву, и цӀена хилчий бен, шена лийчар тӀедожош долу хӀуманашех, ка жанабатин ав хьайдин ав нифас, хуьлийла и жанабат, хуьлийла и хьайди, хуьлийла нифас. Ва хӀаза биттифакъил мазахӀибил фикъхӀийятил арбаӀа. Диъ мазхӀаб дуй, церан барт хилла хьуна цо цу хӀуманна тӀехь бан. ХӀунда аьлча барт муха ца церан Къуръан чу аяташ долу дела: «Я айюхаллазина аману, ла такърабус салата ва антум сукара хьатта таӀламу ма такъулун, ва ла жунубан илла Ӏабири сабилин». Шу маьждиг чу герга ма гӀойла шу, шу кхетам чу дойла а долуш. Шаьш дуьйцург хӀун ду хууш шу хиллалц. Ламазан герга ма гӀойла шу боху. «Ва ла жунубан илла Ӏабири сабилин». Иштта жунуба а волуша, ламазан герга ма гӀойла шу, шу тӀехдовлуш дац, хьатта тагӀтасилу, лийчалц. Иштта Ӏайшас, Умму ХӀатияс дийцина хьадис ду хӀара, шаьш Ӏийд долу шина дийнахьа, Ӏийд долу шина дийнахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, баккхий берш зударий, кегий болу зударий, шаберш арадбохура шайн, арадбохура аьлла цо, Ӏийд ламазехь. Ва амара ал-хьуййада ан яӀтазилна мусаллал муслимин. Амма хьайд долу зударий цаьрга бусалбанийн ламаз деш меттигна гена долу олу, бех ца дайта. Ламаз карахь доцуш, иӀтикаф дан йиш юй, дӀадоладан йиш юй, дан йиш ю. Ламаз карахь доцуш. Хьуна лийчар тӀедоьжна мел доцу, лийчар тӀедожош долу хӀуманаш хьуна тӀедеана мел доцу, хьан иӀтикаф дӀадоладан йиш йолуш ву, иӀтикаф деш маьждиг чохь саца йиш йолуш ву. ИӀтикафана, цунна хан юй аьлла. В основе, къаьстта марха баттахь де аьлла а дац. Муьлххачу заман чохь, шарахь, иӀтикаф дан лууш вуй хьо. Цунна барам бан а буй бац. Бутт, ши бутт, кхо бутт, хьанал маьждиг чу Ӏайша йолуш ву-кх. Муьлххачу хенахь, марха баттахь хуьлийла, кхин бутт хуьлийла иза, в основе, фил жумла олу Ӏеламнаха. Иштта общем хьалаьцча, иӀтикаф дан йиш йолуш ду. Цунна барамаш бан а буй, кӀезиге дукха, барам а бац аьлла дукхах болу Ӏеламнаха. Цхьана дийнахь, хьала, цхьана сахьтехь а дан йиш йолуш ву-кх иӀтикаф. Маьждиг чу воьдучу хенахь, малхбуза ламаза чу воьдучу, маьркӀажа дечу араваллаш чохь, маьркӀажа чу воьдучул заман чохь иӀтикаф ниет ду-кх сан аьлла, ниет хьо чу гӀахь, цу чохь мел боккхуш болу ког, малхбуза ламаз дина, цу юкъахь мел яьккхина хан, цул тӀаьхьа дина долу маьркӀажа ламаз, шадерг а ял дӀаязъеш ю-кх. Цхьа де, ши де, кхо де, диъ де, итт де хуьлийла, хьалахь бутт, ши бутт, кхо бутт. Цунна кӀезиг барам а, дукха барам бан а бац. Делахь дукха хьолехь тӀаьхьара итт дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф деш хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара итт дийнахь дина меттиг бу, юккъера итт дийнахь дина меттиг бу, тӀаьхьара итт дийнахь дина меттиг бу, тӀаьххьара ша дӀавале, шу Лайлатул Къадр лоьхуш долу тӀаьххьара итт буьйсанна юкъахь ду шуна аьлла. Шаввал баттахь цо иӀтикаф дина меттиг ду вай дийцира хьадис, марха баттахь цо дан а ца деш, зудчун шен оьгӀазвахана Шаввал баттахь дира цо аьлла. Эцу тӀехь Ӏеламнаха ижмаӀ йолуш хаттар ду иза. ИжмаӀ яьлла Ибн Ӏабдул-Барр, Ибнул Муфлихь, Рамличо, Бухутичо, баккхий Ӏеламнах бохуш мазхӀабашкахь болу. ТӀаккха маца дӀадолуш ду иӀтикаф? ХӀинца иӀтикаф долучу хенахь маца дӀадолу, маца юхуьйту сан хен? ИӀтикаф деш ву тӀаьххьара, тӀаьхьара 10 дийнахь иӀтикаф деш вахь. Маца дӀайолу цунна хан? ТӀаккха Ӏеламнаха жима къовсам бу цу хьокъехь, делахь а дуьххьара бу боху цара. Дуьххьара мазхӀабехь хӀу: «يبدأ قبل غروب الشمس من ليلة 21». Тахана 21 буьйса ю. 20 марха кхаьбна вай. Барх марха, цунна хан дӀа маца йолуш ю аьлча, тахана 20 марха кхобуш ду вай, даста хан хуьлуш ю-кх вайн. И даста хан ма хиллехь, маьркӀажа хан ма хиллехь, 21 буьйса дӀайолу-кх вай, 21-гӀа буьйса. И 21-гӀа буьйса дӀайолаяле, малх чу бузале, маьркӀажа ламаз хан хилале дӀайолуш ю-кх цунна хан. МаьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа йолаелла цунна хан. Цундела хьо чу воьдуш валахь, иӀтикаф тӀе воьдуш. 20-гӀа марха дуй, 20-й марха дуй, и хьал дузале, и дастале, цу чу ван везаш ву хьо. Иза диъ мазхӀабехь цара иштта боху. Пайхамар дукха хьолехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху деана хьадис ду, Абу СаӀид Худричо далийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀун дора? Шен тӀаьхьара иӀтикаф 21-гӀа буьйса даьлча вахийлел, يخرج من سبيحتها من اعتكافه. حتى إذا كان ليلة 21، وهي الليلة التي يخرج من سبيحتها من اعتكافه. قال: من كان اعتكف معي فليعتكف في العشر. Доцца аьлча цара, дукха хьолехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйранна воьдура аьлла чу аьлла деана ду. Тахана суьйранна 21 буьйса йолур ю вайн, тахана 20-й марха дуй, лаьцна вай, оцу Ӏуьйранна дукха хьолехь чу воьдура аьлла деана ду церан цигахь. Пайхамар, عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يعتكف, ша иӀтикаф дан лиъча, صلى الفجر ثم دخل معتكفه. Шен Ӏуьйра ламаз дой, тӀаккха ша иӀтикаф дан меттахь воьдура боху. Оцу дийнахь. Буьйсанна, тахана 20-гӀа марха ша лаьцначу хенахь бохург ду цунна иза. Суьйранна дӀайолуш йолу хан. Цундела маьркӀажа хан хиллале чохь вала хьажа везаш ву. Амма дӀа маца долу иӀтикаф? Хан дӀа маца йолу цунна аьлча, ينتهي وقت الاعتكاف في أيام العشر الأواخر بعد غروب الشمس آخر يوم من رمضان. ТӀаьххьара Рамадан бутт тӀаьххьара де дуй, тахана 29-й ду-кх. Буттийн 29-й, тахана тӀаьххьара, тахана суьйранна бутт го-кх вай. 29 де далахь. ТӀаьххьара цу марха вай доссуш долу хан ю-кх. آخر يوم من رمضان. بعد غروب الشمس آخر يوم من رمضان. ТӀаьххьара де дуй, тахана марха последний ду ма хуьлий, 29 хуьлий, тахана тӀаьххьара де ду-кх вай. И дӀа ма деллехь, маьркӀажа хан ма хиллехь, хьан хан дӀайолу-кх. 30 хьалдуьзнехь тахана ара, марха тахана чекхдела вай, всё, кхана Ӏийд ду, оцу меттехь хан дӀайолуш ю-кх. Марха, иӀтикаф деш волу стагана бехкам буй цунна багахь марха хилар? Марха долуш бен деш дуй иӀтикаф? Бехкам бац. Мархи баттахь дукха хьолехь ца, иӀтикаф тӀаьхьара 10 буьйса ларуш ма дой вай. А кхечу мархи бутт боцуш а дан мега ма элира вай иӀтикаф. Йолчу багахь марха хилара бехкам бац. Малики мазхӀабехь болчара, олу цара кхиболу дукхахболу Ӏеламнаха, хьан марха хилара шарт дац, бехкам бац цигахь. Рамадан баттахь, Рамадан боцуш муьлххачу хенахь иӀтикаф дан йиш йолуш ву. ТӀаккха хӀинца вай хӀун дуьйцу, иӀтикаф дохуш долу хӀуманаш хьахор ду вай. Хьан дохур ду, хьан дохур дац. Дукхачеран хаттарш хуьлу-кх, эцу вахча хуьлий, и дича важа хуьлий, арахь чу ваьлча. الخروج من المسجد, маьждиг чуьра араваларо цхьа а бахьана доцуш. Цо бахьана доцуш, шарӀангахь тӀедиллина бахьана доцуш, ламаз эцар хуьлийла, лийчар хуьлийла, цхьа а бахьана доцуш, маьждиг чуьра араваларо цо иӀтикаф дохадо. من خرج من معتكفه في المسجد لغير حاجة. Шен муӀтакиф, иӀтикаф деш волу маьждиг чуьра аравалахь, цхьа хьашт доцуш, ولا ضرورة, я дарурат, оццу необходимость йоцуш, ولا بر أمر به, я Дала леладе аьлла долу дика хӀума дуй, де аьлла долу дика хӀума. Иза дан воьдуш а и ца хиллехь. Дала цхьа дика хӀума де аьлла, цхьа шинна юкъа барт бан вахана хьо, вовшах латахь волу. Эццахь ваха йиш йолуш ву. أو ندب إليه, шарӀо цхьа дезаш дина долу цхьа хӀума дан ца вахана хьо. Мискачу стаге хьажар, хиллачуьнга хьажар, цхьа меттехь цхьа хиъна кхунна цхьа меца ву аьлла, цхьа долу цунна яа меца вахана хьо, кхин дика хилла. Иштта хӀуманаш а доцуш, И хьахийна иштта болу бахьанаш дуй, уьш а доцуш, хьо ара волий, кофе мала дагадеа хьуна, чу а вахана, сахьт долу чу а вахана. Иза уже маьждиг чуьра. Маьждиг, иза бахьана дац. Уже иӀтикаф чуьра аравалар ду иза. ИӀтикаф, маьждиг, хӀара чу лоций, ца лоций, иза хьарам, маьждиг ду, маьждиг. Масжидул Хьарам чохь ву хьо, хьайн цу чохь ву. Хьайн оцу чохь долу хьайн сахьт Ӏаддитта, часовой шадерг Ӏаддитта, цу чохь йолу стейдж Ӏаддитта. Цхьа уггар необходимый хӀума цигахь ца хиллехь, цхьана барт бан ца ваханехь, ма дуьйцу хьо, кхидерг. Цхьана гӀуллакхе хьажа хьо ца ваханехь, аравала, цо иӀтикаф дохадо. Ӏайшас дийцина хьадис ду. وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدخل علي رأسه. Ша ши со йолчу корта хьан чохь боккхура цо. وهو في المسجد, меж чохь, فأرجله, аса цуьнан меш, расчёска хьокхий меш шарйора ша, нисйора ша цуьнан. وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة. Иза хӀусам чохь ца волуш хьашт хилчий бен. إذا كان معتكفا, аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна чул даккхий гӀуллакхаш ма дац вай гӀуллакхаш. Аса тӀехьа Ӏеламнаха иджмаӀ ду. ТӀаккха хьо чуьра ара волуш валахьа, дин дегӀ арадаккхаро ца догӀу, вай хӀинца ма ара корта арабаккха, куьг арадаккхаро. Дин дегӀ царна аравалара, хьо бехказло йолуш хьо араваьллехь, хьан иӀтикаф духар дац, лийча ваханехь, ламаз карладаккха ваханехь, ва царна юкъа маслахьат дан ваханехь, царна, вай дийцина долу хӀуманаш дарий. Иштта а доцуш, кхидолу хьашт а доцуш, я дарурат йоцуш хьо аравале, дин дегӀаца аравалахь, цо хьан иӀтикаф духур ду. Цхьа Ӏеламнехан иджмаӀ йолуш хаттар ду. Яли Ибнул Мунзир ШафиӀи мазхӀабехь волу цо далийна, вал Мавардичо а далийна, иза ШафиӀи мазхӀабехь ву, ва Ибну Къудама, Ибну Къудама Ахьмади мазхӀабехь ву, цо далийна, ва Нававичо а иджмаӀ ялийна цунна. ТӀаккха кхин хӀун ду, иӀтикаф дохуш долу? الجماع وإنزال المني والاحتلام. ХӀинца ахьа зудчуьнца юкъаметтиг йинехь, я юкъаметтиг ца йинехь, делахь а дегӀера хи арадаьккхинехь, и хӀуманаш ахьа динехьа, цо иӀтикаф дохуш ду. И хӀуманаш мегаш дац. И хӀуманаш иӀтикаф деш волчунна хьарам хӀуманаш ду. ХӀинца хаттар, Ӏеламнаха хӀунда хьахадо, и хьан дийр ду аьлла, шуна хаттар кхоллакх, хьукам ду хӀара, шарӀ дина хьукам ду. И, ахьа бо, и дукха лелийна хӀуманаш ду-кх, наха дукха эгна хӀуманаш ду-кх уьш. Дукха хатта фатаваш, хьо Ӏеламнехан фатаваш, хьо да, оккхал хьаж дечу хенахь, оккхал зудчунна царна 70 ша гӀовш кхетта волчу воккха стага зудчо хьаж дечу хенахь, хӀума деш гӀовш кхетар, хиллера церан. Хьо иштта хьо цецволу-кх, цундела Ӏеламнаха хазахеташ дуьйцуш ма дац яра. Мегаш ду, мегаш дац, хьанал, хьарам хьуна хаийта бохуш ду иза. Оцунна иштта ду: «ولا تباشروهن», АллахӀа Къуръан чу эр дара иза, и хӀуманаш эгаш дацахьара. Ва динах вай гена болчу нахана хета тамашийна. О, маьждиг чу а вахана, Ӏибадат а вахана, цигахь муха хир ду иштта? «ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد». Шайн зудчух хьекха ма лойла шу, шу маьждиг чохь иӀтикаф мел долу. АллахӀа Къуръан чохь боху иза. Хьуна къемат даллалц хьуна доьшуш долу Къуръана, и хӀуманаш эги ца эги ца хууш ма, «ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير», хабир. Ша кхоьллина волчунна ца хаьа, дика хӀун ду, хӀун дац а, шен лайш хьокъехь. Шена дика ца бойдуш, латӀиф ма ву иза. Массо а يعرف دقائق الأمور, массо а хӀуманна тонкость йойуш ву. Ал-Хабир, массо а хӀуманна лаьцна. Ӏилма дерг шегахь дерг, хабар шегахь дерг. Аса тӀехь ижмаӀ ду, ижмаӀ ю Ӏеламнехан, оцунна ша догӀу ду аьлла. Ахь дегӀе хи даьккхинехь, я зудчуьнца юкъаметтиг йинехь. Амма гӀенахь вижина Ӏуьллуш ша, хьуна зуда гина, дегӀе хи арадаьлла, цо хьан иӀтикаф ца догӀу, ара а ваьлла, хьан леча-леча хьан вохой, хьан иӀтикаф чекхдоккхур ду. ТӀаккха зудчун об яьккхича, бат яьккхича, я дегӀан лааман царний. Оцу меттехьа хӀула: «يمنع المعتكف من أن يباشر أو أن يقبل بشهوة». Цундела мегаш дац, мегаш дац, иӀтикаф деш волчунна, шен зудчунна, бат яккха, я цунна хьекхавала дегӀан лааман царний. ДегӀан лааман цхьа, дегӀан лаам болчу цхьа кхин агӀор цхьа, къубла рохьма олу, цхьа къинхетаме бат яккхар, и юкъа долуш дац кхуза, дегӀан лааман царна дерг ду кхузахь. Иза мегар дац. Аса тӀехь Ӏеламнаха ижмаӀ ю. Ибнул Мунзирс, Мавардичо, Ибн Абдул-Барр, Ибн Касир, баккхий Ӏеламнаха ялийна. Иштта طروء الحيض والنفاس. Зудчунна хьайд, нифас, цунна дагӀахь. иӀтикаф деш верг хьайд дагӀахь. Я цхьана агӀор нифас, нифас муха догӀу до, зуда бер дича бен хуьлий аьлла. Шен берах, шен доьзалхочух йолуш чу яхна иза, тӀаккха цхьацца мазхӀабашкахь хӀун ду? Цхьа де, ши де хьалха деана долу цӀий, цунах нифас ма лорий цара. Иштта хӀума нисделлехьа, цунах Ахьмадан мазхӀабехь къаьстина. Цунах иӀтикаф духу цунах. ШафиӀи мазхӀабехь доьзалхо хиллачул тӀаьхьа догӀуш дерг бен дац и нифас. Хьайда хьокъехь хууш ду, цара иӀтикаф дечу хенахь цунна догӀу до ара аьлла, шен хьайда дӀадаллалц собар дина, цул тӀаьхьа дӀа ма даьлла юха чу яьхна шен дисина долу иӀтикаф дӀачекхдоккхур ду цо. Оцу хӀуманеша иӀтикаф догӀу до. Иштта кхин хӀун ду? طروء الإغماء والجنون. Кхетам чуьра вела кхо. Я Ӏовдал вела кхо, я чу жин дела кхо, кхидерг дела, кхетам чу, кхетам дӀабаха кхо. Мажнун аьлча, Ӏарбо маттахь, мажнун шена чохь жин дерг боху сан ма дай иза. Ӏовдалчунах олу цара, чохь жин дерг а олу цара цунах. Церан кхетам дӀабоьду дела. Оцу хӀуманеша вай طروء الإغماء والجنون يقطع الاعتكاف. Кхетам чуьра аравалар я Ӏовдал валар, цо иӀтикаф хададо боху. فإن أفاق, меттавогӀу и, بنى على اعتكاف, шен иӀтикаф динчуьнгахьа цигара дӀагӀур ву иза. وهذا قول جمهور العلماء, дукхахболу Ӏеламнехан къовл ду иза, церан мазхӀаб ду иза. من المالكية والشافعية والحنابلة, Малики мазхӀабехь берш, ШафиӀи мазхӀабехь берш, Ахьмади мазхӀабехь берш. رفع القلم عن ثلاث хьадис дац, и ду цаьрца тӀетовш. Кхаанна тӀера къолам хьалаайина бу. Дика а, вон а дӀаяздеш дац бохург ду иза. عن النائم حتى يستيقظ, вижина верг самаваллалц. وعن الصبي حتى يحتلم, жима верг воккха хилалц, 15 валлалц. وعن المجنون حتى يعقل, коьрта хьекъал чуьра ваьлларг, шен хьекъал хьадаллалц аьлла. Оцу кхаа хӀуманна дика а, вон а дӀаяздеш дац. ХӀинца ялхолгӀа иӀтикаф духуш ду, АллахӀа Ӏалашдойла, ар-ридда, дин чуьра аравалар. Дин чуьра аравалар. ХӀинца дин чуьра аравалар, и хӀуманаш уьш дан ма ду, Ӏеламнаха массо а жайнаш бабу ридда, дин чуьра аравалар. Вай динехь ду и хӀуманаш. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа асхьабаш тӀом бина-кх муртад нахаца, тобанашкахь дин чуьра ара ма бевлли уьш. ТӀаккха дукхачу меттехь дин чуьра стаг аравалар хуьлу иза. АллахӀа Ӏалашдойла вай. Дин чуьра араваьлча бусалба вац иза. Цхьана хенахь бусалба хилла, цу бусалбанах дин чуьра араволу иза. Ӏад дуьту цо иза. Дин чуьра аравоккхуш цхьа хӀума дой цо? Я цхьа хӀума олу цо? Иза цунна иӀтикаф духу. Иза диъ мазхӀабехь барт хилла хӀума ду церан иза. لئن أشركت ليحبطن عملك. Ахь ширк дахь, хьаькхна Ӏамал дӀайоккхур ю боху пайхамарга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ахь дийр ду бохург дац, ахь дахь бохург ду иза. جدلا олу цара, تنزلا олу. Амма لا يشترط الوقوع олу цара, иштта пайхамарга иштта хӀума дожар бехкам бац. Пайхамарга и бохуш хилча, и воцург من باب الأولى бохург ду иза. Ширк далахь, Ӏамалш дӀайогӀур ю. ХӀинца тӀаьххьара къинош хьачдаро иӀтикаф дохадой, къинош хьачдаро иӀтикаф доха ца до, я хьачде бохург дац, мегар ду бохург дац дера. Къинош хьачдар къа ду, цунна шен хьокъехь ду, цунна шен бекхам бу, цунна делахь а иӀтикаф ца дохадо цо, дин чуьра аравоккхуш долу хӀума цуьнгара делла мел доцу. ИӀтикаф доха ца до цара, къинош хьачдаро. ينبغي, тӀаккха къинош бохург ду, цхьа гӀийбат хуьлийла, бухӀтан хуьлийла, мотт-эладита хуьлийла, иштта нах ма хуьлу. Мел иӀтикаф дӀа а бухий, букъ дерг доцург дуьйцуш, нах буьйцуш. Хьо хӀун иӀтикаф дан веана, хӀун иӀтикаф бохург ду, АллахӀан Ӏибадат, массо а хӀума дӀа а хаьдда, Ӏибадат веана волу, нахана таквирш деш цу чохь хуьлу, нах буьйцурш хуьлу, нахана гӀийбат деш хуьлу, оцо и дини, и дӀаяьлла ма ю, оцо и дини, важа, хьо мича веана йо? Хьо, АллахӀ, хьайн массо а хӀума дӀа а хаьдда, хьайн цӀанвалар дуьхьа, АллахӀан Ӏибадате, АллахӀан Ӏибадат тӀеверза веана волу хьо, хьо нахана гӀийбат деш ву. И меттиг яц иза. Хьо цу чу хьо мила ву, цхьаьна хӀара бусалба ву, хьо къе ду, хьан карахь хӀума ду. Хьан бала болуш хӀуманаш а дац уьш. Цундела шен даккха нийят цӀена долуш Ӏибадат веанчу хӀума ца дора иза, АллахӀа иштта берш а хуьлу-кх, гина-кх. ХӀинца ахь иӀтикаф дийр ду аьлла, ахь схьа дуй биъна-кх, хьайн тӀедожийна-кх, ахь назр йина-кх, ахь дийр ду, и дича чекхдаккха дийш ву хьо. Иза хьуна тӀехь ду. ТӀаккха ахь суннат иӀтикаф юкъе даьллахь, юха тӀе дан дийш вац, хьан дича дезаш ду хьуна. Амма ахь тӀедожадо, ас цхьа хӀума чекхдалахь, со экзамен и хилахь, со важа хилахь, Дала хӀара сан бизнес-проект чекхъяьллахь, ас баттахь иӀтикаф дийр ду-кх аьлла-кх ахь. Хьан тӀедожийна, и баттахь дина иӀтикаф дан дезаш ву хьо. ИӀтикаф деш волчунна ما يندب للمعتكف فعله. ИӀтикаф деш волчо цунна дича дезаш долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. Уггар дика зама иӀтикаф деш волчун, иза мархи бутт бу, وآكد العشر الأواخر, къаьсттина тӀаьххьара 10 де. Иза къаьсттина деза ду, иза диъ мазхӀабехь церан барт хилла хӀума ду иза. Ӏайшас дийцина хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان. Мархи беттан тӀаьххьара 10 дийнахь иӀтикаф дора цо. حتى توفاه الله, ша АллахӀа дӀакхалла валлалц. ثم اعتكف أزواجه من بعده. Цул тӀаьхьа цуьнан хӀусамнаноша дора иштта иӀтикаф. И хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. Уггар дика иӀтикаф деш йолу меттигаш муьлха ю аьлча, أفضل أماكن الاعتكاف هو المسجد الحرام. Маккахь долу маьждиг дуй, иза ду. Масжидул Хьарам дац Маккахь долу. Цул тӀаьхьа пайхамар маьждиг ду, Мединатехь долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Акса ду, Масжидул Акса ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа чохь жумӀат деш долу жамиӀ дуй, даккхий маьждигаш ду, хӀора юьртахь кегий жамаӀат маьждигаш хуьлу, доккха жамиӀ хуьлу, жумӀат деш долу. Ацарна чохь дийр ду цо. Ас тӀаьхьа диъ мазхӀабехь болчу Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду уьш. ХӀунда аьлча кхо маьждиг АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдаьккхина ма дуй, кхечарел а ца даздина ду и маьждигаш. Кхечу маьждигашал деза хилар цу хьокъехь деана шорта хӀума ду. ТӀаккха цу чохь Ӏибадат де жамаӀат йоккха хуьлу, цу чохь жамаӀат йоккха мел хуьлу, яла сов йолу хьуна. ТӀаккха цу чохь хьайн жумӀат, цу чохь доӀа юкъера ца долу хьан жумӀат, цундела. ТӀаккха цу чохь волчу хенахь дан дезаш долу хӀуманаш: الاشتغال بالقرب والطاعات, АллахӀан герга мел вуьгуш долу хӀуманаш дац, уьш дийр ду-кх ахь цу чохь. Къаьсттина. يستحب للمعتكف أن يشغل بالقرب والعبادات المختصة به. Ӏибадаташ, оцу меттехь, цу маьждиг чохь деш долу Ӏибадаташ ду, уьш дийр ду цо. ТӀаккха كقراءة القرآن, Къуръан доьшур ду цо. والذكر, Дела хьехор ву цо. والصلاة في غير وقت النهي. АллахӀа ламаз ма де аьлла меттигаш яра, хенаш чохь а ца деш, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьабаллалций, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа мел чубуззалций, делкъа хенахь, делкъамса ха хуьлучу хенахь цхьа 10-15 минот дисинчу хенахь, оцу кхаа хен чохь дийр дац ахь суннат ламазаш, кхечу хенахь суннат ламазаш дийр ду ахь цигара, хьалхара, тӀаьхьара ламазаш, хьалхара, тӀаьхьара дерш деш, тахӀажжуд деш, витр деш, духьа деш, иштта и ламазаш дийр ду ахь. ТӀаккха иза диъ мазхӀабехь церан барт хилла хӀуманаш ду уьш, хӀунда аьлча иӀтикаф деш волу стага, цунна шен Ӏибадат, чисто цӀена Ӏибадат деш, оцунгахь, оцунна тӀехьа кхин хӀума дан а ца деш, оцу Ӏибадат деш мукъаза хила везаш ву-кх иза. Иза ду цигахь лууш дерг. Ша долу дог хьагулдина АллахӀан Ӏибадатана дан тӀедерзина хила везаш волу дела. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа вист ца хуьлуш Ӏар. يحرم الصمت على المعتكف إن فعله قربة وتندب. Вист ца хуьлуш Ӏар муха ду, Ӏибадат, цхьаьнгге вист ца хуьлуш ша, вист ца хуьлуш ша, оцу обет молчания хуьлу цхьа кхиболчу динехь, динашкахь бу бохуш берш бац. Иза хӀума вай динехь дац боху цу маьждиг чохь. يحرم الصمت على المعتكف إن فعله قربة أو تدينا. Цо иштта АллахӀан герга воьдуш, вист ца хилла Ӏар царна АллахӀан герга воьдуш ву-кх ша аьлла, цо иштта хӀума дахь, иза цунна хьарам ду боху хаза яздинчо. نص على ذلك فقهاء الحنفية والحنابلة. Абу Хьанифатехь болий, мазхӀабехь болий, Ахьмади мазхӀабехь болчара аьлла боху. Цхьаболчара бидӀат ду аьлла, иджмаӀ ялийна аьлла боху. Доцца аьлча, иштта хӀуманаш деш дац иӀтикаф дечу хенахь. Делахь вист ца хуьлуш, хьайн сонта, хьайн хьашт доцург, хьайн бала боцург ца дийцарг, иза юкъе догӀуш дац. Амма ца ву цхьа чу а вахана, со АллахӀан герга воьдуш ву-кх, вист ца хуьлуш, молчать деш аьлла. Иштта хӀуманаш дац боху цо. Ибн Ӏаббасигара деана хьадис ду, بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب, ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хутба деш а волуш, إذا هو برجل قائم. Цхьа стаг гира боху цунна ирахь лаьтташ. فسأل عنه, пайхамарс хаьттира боху цунна хьокъехь. فقالوا: أبو إسرائيل, Абу Исраил ву, элира боху. نذر أن يقوم ولا يقعد. Дуй биъна чӀагӀо йина боху цо, ирахь Ӏийр ву ша, охьа хуур вац ша аьлла. ولا يستظل, я ӀиндагӀ кӀела а вер вац ша, ولا يتكلم, я цхьаьнца къамел дийр дац ша. ويصوم, марха кхобур ду ша. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира боху: مره, ахь ала цуьнга, فليتكلم, къамел дойла цо, وليستظل, ӀиндагӀ кӀела а волийла иза. وليقعد, охьа хуийла иза. وليتم صومه, амма шен марха чекхдаккха аьлла. То и хӀуманаш пайхамара ца магийна цунна. Кхидолу марха чекхдаккха аьлла цо. И хьадис Бухарис далийна ду. ИӀтикаф деш волчунна никахь дан йиш юй? Я шена, я кхечунна муӀтакиф ву, никахь дан йиш ю аьлча. يجوز للمعتكف أن يعقد النكاح في المسجد سواء لنفسه أو لغيره. Никахь дан йиш ю баха, муӀтакиф, иӀтикаф деш вала, иӀтикаф деш ву, Ӏибадат деш. ТӀаьхьа цхьа удачный момент нисъелла кхунна, да, зуда яьлла, цхьа дика аур. ДӀатоьхна, схьатоьхна нах тӀе бахийтина, хӀунда аьлча чекхдаккха йиш йолуш ду, мегаш ду баха. И мегаш йолу тӀехь Ӏеламнаха иджмаӀ ю. ИджмаӀ ТӀахьавичо а ялийна, Ибн Ӏабдул-Барр яьлла, Нававичо а ялийна. Никахь дан мегаш йолу. Хьайна а дан йиш ю хьан, хьуна кхечунна а дан йиш ю. Хьайна бохург ду, зуда яьллачу хенахь, на самом деле, ас хьоьга яхийта, ас яли, аьлла, иштта, и шиъ теш волуш махьар дош чекх ма долу иза. Ла вай иштта ца до иза. Вай, цхьа векал вай, иза векал вай имам чекхдоккхий, и векал вай мегаш ду. Иштта шен агӀо мегаш ю боху цо. ولأن نكاح, тӀо хӀунда мегаш ду? لأن نكاح, тӀо никахь, АллахӀ муьтӀахь хилар ма дай. وحضوره قربة. Никахь деш меттехь хьо хилар, иза АллахӀна герга вахар хӀума ду баха, никахь деш меттехь хьо хилар. كما أن مدته لا تتطاول, хӀунда аьлча и никахь деш хан яцара. И наха никахь дечу хенахь цига хьо хилар а дуй, иза хьуна ял язуш ю цига вахар а. Цуьнан хан дукха ца хуьлу баха. فلا يحصل التشاغل به عن الاعتكاف. ИӀтикафах дӀа ца верза хьо цо баха. ولهذا لم يكره فيه. Цундела и дезаш дац цхьаммо ца аьлла боху цо. ТӀехь тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. Ас хаттарш далли, цхьа жимма хьалха хилла вай цхьа тема лаьцна, цхьа жимма дуьйцур ду-кх вай. И хьахийча дика ду аьлла, дуккха нах цхьа нийса ца кхеттачух тера ду-кх. Иза, бисмиллахӀиррохьманиррохьим. Вай тӀаьхьара ала яьлла йолу рилс хьокъехь, цхьацца дуккха къамелаш, дуккха нах нийса ца кхеттачух тера ду цигахь къаьстина зударий. Шу оьгӀаздахийта, шу новкъа дерг дарий, аьлла дац вай делахь, вай дахар дац, вай дахар цхьа низамехь хила деза бохург ду иза. ШарӀо тӀедиллинарг дӀакхачийта делахь, зуда араялар, цу болх бар хьокъехь, и дуьхьал и хьахор ду вай. Зудчун болх бан мегаш дуй аьлча, вай эла хьалха дийцара иза, болх бан мегаш ду шен, шен бан йиш йолу меттигашкахь. Ца бича ца болуш. Хуьлийла хьехархо хуьлийла, хуьлийла лор хуьлийла. Къаьстина и болх беш меттехь, шен зуда шаьш болчу меттехь и хилчахьана, хьоьхучу меттехь и хилчахьана. Иштта болх цхьацца болу белхаш ца бича ца болуш берш а бу. ТӀаккха цхьаммо бо ахьа дийцарехь, ша кхета, шарӀанга даллучу хенахь, зуда шаьш бу, иштта шаьш бу, хӀинца иштта дан ма дац и боху цо. Иштта меттигаш дац вай, вай бусалба нехан цхьа халифат дац, кхидерг дац. Вай далахьарий-м, вай нисдийр дара и хӀумнаш вай карахь далахьарий. ТӀаккха хӀинца цхьана агӀор бан ца мегаш ца хуьлу-кх иза, тӀаккха деша а мегаш ца хуьлу, болх бан а мегаш ца хуьлу. ХӀа, иштта ца боху Ӏеламнаха. Цхьа муьлхха хӀума цхьа мегаш дац аьлча вай, в основе шарӀангахь долу хьукам дуьйцуш ду вай. ШарӀан долу хьукама зуда доьшуш йолу меттиг елахь, зудчунна хьоьхуш ерг зуда хила еза. Зудчун хьош ерг, лоьраш а зуда хила еза. Аса тӀаьхьа Ӏеламнаха къовсам бан бара. Делахь цхьацца меттигаш ю, зуда яцахь хӀун дан деза. Эцу меттехь цхьацца меттигаш, дарурат тубихьул махьзурат, шарӀангахь правила ю, хьан цхьа острая необходимость тӀехӀоьттинчу хенахь, цара мегаш доцу хӀуманаш а хьуна магадо. Иштта меттехь, цхьа церг хьоькхуш меттехь, зуда стоматолог ца нисъелла-кх, тӀаккха, ма шен махьрамца стагана тӀехьа дан хӀума дац, церг хала балазар ду кхидерг. И санна кху хӀуманаш а хӀума дац. В основе долу хӀуманаш ду вай. ТӀаккха ахь хӀун дан деза, тӀаккха вай тахана хӀинца дан ма дац, вай дукха, вай Россияхь дехаш ду или Европехь ду, тахана хьуна меттехь, цхьана меттехь, тӀогара пайхамар заман чохь санна, я тӀогара бусалба нехан цхьа халифат долчу хенахь санна, тайп-тайпана шадерг дан ма дац, тӀаккха тхо деша а ца деш, болх а ца би, тӀаккха вай зудабершна хьан хьоьхур ду, вай зудашка мила хьожур ву аьлла, хаттар до цо. Ахьа нийса боху. Ахьа нийса боху. Вай цундела боху. АллахӀа хӀун баьлла Къуръан чу: «فاتقوا الله ما استطعتم», шаьш кхералучу кепара Делах кхера. Шаьш кхералучу кепара. Цундела доьшуш елахь а, иштта меттиг яцахь, мулла йоӀ елахь, кегий болуш дешар хала дацахь, баккхий хиллачул тӀаьхьа йоӀ дӀайигар, хьаялаяр, ша ца лелаяр, тӀаккха оцу меттехь а, класс чохь болчара хӀуманаш лардар, кхидерг. Хьоша-хьоша цхьа бахьана цигахь дичахьана. Иштта болх беш меттиг хуьлийла, зуда ша зудчун махьрам воцучунна царна ша ца йисуш агӀо хуьлучахьана. Иштта цхьа агӀонаш ца лелийча, дойр дац. Къаьстта шадерг дика ду дӀахедош дац вай. ДӀахеда Ӏеламнаха деш а дац и цхьаммо. Вай цхьанна болх ца мега, деш ца мега аьлча, хӀун дийр ду, хӀа? Зуда, бер дуьнен чу долчу меттехь цигахь боьрша нах ма ца лелий цигахь? Цхьана зудчо, цхьана деша ма деза, хӀун дийр ду вай зудчух ца дешича? Керстанийн зударий бахкур бу вай, уьш бахкучул керстанийн зудчех тешам бац. Царах тешам ма бац, цара сурт даккха мега, кхидерг мега, видео яхьийта мега, цара цхьа а тешам бац. Цундела бусалбанийн зударий хилар, иза дика ду, дезаш ду, и ца хилча йиш йо, эц тӀехь дац вай хетам. Вай боху хӀун ду? В основе зуда в основе боьрша тӀе кхаба еза боху вай. Вайца бо, Дала бо иза. بما أنفقوا من أموالهم. الرجال قوامون على النساء. Стегарий зудчунна тӀехӀиттийна бу. Церан урхалла церан карахь ду. ХӀунда بما أنفقوا من أموالهم. Цара уьш кхобуш болу дела. Зуда ялочу хенахь массеран цхьа боьрша стаг зуда кхаба еза вай. Шун бехк боккхуш ма вац цхьа. Боккхуш боьрша нахе бу, тхайга бехк боккхуш дукхахьолахь. Вай уьш кхаба еза, вай цаьрга хьажа деза, зуда ялае еза, ялийна кхаба еза. И зуда, вай бохург ду, и зуда майрачо кхаба езаш ю, и шен майрачуьнгара цо шен хьакъ хьадегӀар, и цунна цхьа а хӀума дац. Майрачо кхобуш йолу зуда лахара хета ма гӀерта боху вай, цунна хӀума ала ма гӀерта. Майрачух зависит дан ца лаьа суна. Хьо зависимый я ма ю цунах. Зудчун шен ахча хила деза дац, шарӀангахь дац шен ахча хила деза аьлла. Хила мега цунна? Мега. Хилийта хьайн мел дуккха а хьайн даьхни хьан хилча. Делахь а хьан даьхни хьан даьхни ду. Хьан даьхни хьан даьхни ду. Хьо реза а йолуш, ахьа майрачунна делча-м цхьа а хӀума дац, хьайн махӀар а дала йиш ю хьан. فإن طبن لكم عن شيء منها فكلوه هنيئا مريئا. Шу дог реза а долуш, وآتوا النساء صدقاتهن نحلة, зудчун махӀар кхоччуш дӀало. Цу тӀехь баш, цу тӀе цхьацца хӀума цо хьуна лахь. Цунна шен уггар хьанал шен даьхни ду-кх цунна иза. Цунна догӀуш долуш, майрачо цунна дала дезаш долу. Цу тӀера цунна дала йиш йолуш ю-кх, шен дӀадаккха йиш ю, шен цо дӀаделлачул тӀаьхьа, шен лахь майрачунна шадерг дӀадала йиш ю цунна. Цхьа реза а долуш, цу тӀера шуна хӀума лахь, فكلوه هنيئا مريئا, вдоволь даа йиш боху АллахӀ. Хьайн даьхни тӀера хьайн майрачунна ахь хӀума делча, хьо цунна накъост хилча, иза гӀо ду ца боху вай. И мегаш дац ца боху вай. Вай бохург хӀун ду, хьуна тӀехь дац и хӀуманаш боху вай. Хьуна тӀехь дац рицкъ даккха а, болх бан а, хьо марехь елахь. Хьо марехь йолчу хенахь майрачо кхобу хьо, марехь йолчу хенахь дас кхобу хьо, вашас кху цӀахь елахь кхобу хьо. Хьан хила мега, мега. Ца мега цхьаммо ца боху вай. В основе зуда боьрша стаг кхобуш хила езаш ю боху. Цундела шен чохь бераш а лелош Ӏаш йолу зуда, иза сийсазе ма гӀерта. Иза шен майрачух зависимый ю иза. Шен майрачун бага хьажа, со майрачуьнга хӀума доьхур дац, со та иштта ду. И хӀуманаш сонтал ма е сонташ, ахьа доьхур ду. Хьо, хӀинца хьан таро йолу дела къамел деш ду ахь. И таро йоцу рицкъаш АллахӀ кара ду. Хьо холчу хӀоттанчу хенахь ахьа доьхур ду, ахьа хӀун а дийр ду. Даккхий къамелаш ма де. ونبلو أخباركم, АллахӀа ша зуьйр ду аьлла къамелаш тани. Иза шолгӀа дерг ду. КхозлагӀа дерг зуда араялар. Зуда ара йолчу хенахь, вай бохург хӀун ду? Хьо хьайн деша ма гӀо, хьайн бала ма гӀо, ца яхаш, ца йолчу меттехь и бохург дац вай. Хьоьга йола а елла, кечъелла ма лела боху арахь. Кечъелла арахь, чу вахахой рилш ма я боху кечъелла. Иза мегаш дац боху вай. ХӀунда кечлуш ю хьо, хьан кечлуш ю хьо? Зуда кечъелла шен майрачунна бен кечлуш ма яц. И зуда ара кечъелла. А шун ишттанаш беш бахкам ма ца бо, иштта чайна шу тӀаьхьа ма ца долу. И ду-кх и галдаьлларг. Ишттанаш беш шун безар ма ца беза. И тхуна шу дезар ма дай и галдаьлларг. Шу тхуна шу питана хилар ма дай и галдаьлларг. Боьрша нах дика бу ма ца боху вай шаберш. Боьрша нах уггар доккха питана зударий ду. Цул اتقوا الدنيا واتقوا النساء пайхамарс лаьа ма дац, дуьненах кхера, зударшах кхера. إن فتنة بني إسرائيل كان في النساء. Хьалха болу жуьгти бац, бану Исраил, Муса къам дац. Уьш ша талхар, царна хилла фитна зударий ма дара. Зударий телхар церан, зударий телхар, тӀаккха цул тӀаьхьа церан ша йолу поколение телхар. Юха тӀаккха боьршане бехк бу иза. Зуда лар ца яр бахьана долуш, Ӏуналла ца дар бахьана долуш. Кечболу зуда дӀалуьйлуьйту вай. ТӀе кечъелла, хазъелла шен зуда арайолуьйту. ТӀаккха цуьнга цхьаъ вистхуьлу, цхьаьна и хазло, цхьаъ цуьнга вистхуьлу, цхьаммо связь йина, чат тоьхна, и хилла. ТӀаккха и баккхий баланаш, сингаттамаш ма эга вайна юкъе. Гена даьлла меттигаш а ма бу. Цу тӀе ма далийта боху вай. И мегаш дац боху вай. ХӀун а дийча, противоположный полый царна интерес ю, шинна а агӀо ю. Ела оьшуш, «فلا يخضعن بالقول», къамел дечарна кокетничать ма де аьлла, Къуръан чохь деа ма ду. И аят доьссинчохь бага пӀелг буьллий, ас пайхамар хӀусамнанаш къамел дора аьлла а деана ду. Кхидерг аьлла а деана ду. Шамехь цхьана заман чохь зуда неӀ тоьхначохь бага пӀелг баьллина бен, йист а ца хуьлура аьлла. Иза цӀена ара мел яьлла зуда, тӀаккха аша хьадийцахь, ша боьха зуда ю-кх. ХӀинца зудчо ара мел яьллиг цхьаъ дан дезаш ду обязательно бохуш. Дан деза аьлла, шарӀехь садду зараиӀ олуш цхьа хӀума правило ю. То есть, хӀара хӀума хила йиш йолу хӀума дуй, и неӀ дӀаолу, и ца хилийта. «ولا تقربوا الزنا» аьлла, зина герга ма ву аьлла, герга ваханчул тӀаьхьа и дузу дела. Ва бохург хӀун ду? Юха кечъялой рилсаш ма яха боху, сурташ ма хӀиттае боху. Хьо марехь ялахь, тем более ахь муха до. Замужем олу яздина хуьлу. Цул тӀаьхьа хаза кечъелла видео йоккху, блог вести йоккху, кхидерг до. И нийса дац шуна иза. Кечъелла зуда шен майрачун бен ган йиш йолуш а яц. Ӏеламнех единогласно, بالإجماع, единогласно, кечъелла зуда, короче, араяла йиш йолуш яц-кх. Хьо не только араяла, хьо дуьненна хьо дӀагойту ю-кх ахь. Шуна хаза хета те, и ду-кх и галдаьлла хаза хетар. خلق الإنسان ضعيفا, адам гӀийла кхоьллина ду аьлча, табиӀинаш муха дина? أمام المرأة، عند النساء, зудчун хьокъехь, зудчун хьалхахь. Боьрша стаг ву-кх, гӀийла ву-кх боьрша стаг. Уггар стагаршна, уггар дезаш долу хӀуманаш, уггар цунна АллахӀа дуьнен чохь цунна питана хуьлуш долу хӀума и зударий бу. Пайхамарс ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «حبب إلي من دنياكم النساء والطيب», والطيب. Уггар шун дуьненан хӀуманашех шена хаза динарг хӀун ду? Зударий, хаза хьожуш йолу хӀумий. Цундела фитан хуьлуш долу хӀуманаш ма хилийта вай, вайн юкъахь вай дахар цхьа низаме дерзадай вай боху вай. Вай тахана, аш ма боху, яц, вай халифат яц, вай там иза а дац, важа а дац. Вай, ну, цхьана агӀор даха ма деза вай. Ахьа халифат хӀунда яцара аьлла, хьоьга хоттуш стаг ма ваций? Хьо оха заман нисвелла хьо. Хьо Россия пачхьалкхехь вехаш ву, хьо Европехь вехаш ву. Хьо вехаш вара аьлла, ша долу хьарамнаш хьуна леладан мега боху ма дац. ХӀинца вай дӀадаккха бусалба пачхьалкх а яц вай, вай ца лелча ца волу бохуша, массо а зударшка дӀахьежий вай тӀаккха. И зударий паргӀат ара болу кечдуш лелий вай. И ду вай дуьйцург. Хьо сийсазе гӀерташ стаг вац, хьуна хӀума ала гӀерташ стаг а вац. ТӀаккха кхозлагӀа хӀун дара сан ала лууш дерг? Развитие. Зудчуьнца развиваться дан ца мега боху. Ца боху хьоьга развиваться дан ца мега боху. Хьоьга развиваться Ӏилма Ӏамаде, хьоьга хьан боху? Еша, яз, книгаш еша, хьайн цхьа говзалла Ӏамае, хьайн доьзал, хьо деш ца хилча, хьоьга хьайн доьзална гӀо а далур дац, цхьа домашний еш, кхидерг деш. Шортта книгаш ю тахана онлайн, дуккха деша аьтту бу хьан. Тахана онлайн, тахана санна аьтту хила ма бац, пайхамар заманчохь леррина зуда пайхамар волчу йогӀура генара хаттар дан шен. Тахана телефон чухула дӀатоьхна хатта йиш ю хьан иза. Тахана цхьана деш волчун хӀусамнана йовза хьуна, йиша йовза хьуна, цуьнгахула хатта йиш ю хьан. Тахана онлайн мотт Ӏамабан йиш ю хьан, Ӏилма Ӏамадан йиш ю хьан, дуккха хӀума Ӏамадан йиш ю хьан чохь Ӏаш лаьттачохь. И гӀоле ду-кх хьуна, и гӀоле дерг ду-кх, и цӀена дерг ду-кх иза. ЦӀена лелае, развиваться ма де ца боху хьоьга. Еша а ца боху хьоьга. Ӏилма Ӏамаде ма ца. Хьоьга хӀун боху? Кечъелларш араяла ма лела боху хьоьга. Кечъелларш сурташ ма хӀиттае боху хьоьга. ПаргӀат боьрша нахаца къамелаш ма де боху вай хьоьга. Иштта боьрша наха а ма де зударшца. ХӀара деш, жадал къамел дуьххьара сайга деш ма дуй ас. Вай цхьаьна а нисдала, вай дахар цхьа порядок ялае вай. «فاتقوا الله ما استطعتم», шаьш кхералучу кепара Делах кхера. Вай ца кхерча, вай йиш яц шуна вай. ХӀара дуьне маца ду ца хаьа, мел маца хедар ду ца хаьа шуна вай. Циц цхьа шо хьалха хилла берш вайца ма бац тахана дуккха нах. Хазахеташ дуьйцуш ма дац, и цхьаьна а шу чегӀа лууш вац, и шуна тӀе мохь хьекха лууш вац. И цхьа тӀаьххьара суна хӀун лаьара, дукха чӀогӀа да вац шен, и шийла йолу, и кофе мала йиш ца хилла сан майрачунна царна бохуш, берш а бу. Ца боху. Хьайн майрачунца кофе ма мала а ца боху. Хьо, ну, диканиг дийла уьш дуй шу шиъ, и чохь мала йиш и кофе боху вай. Арахь даха, хьо зудчун царна цхьаьна ваха, важа а ваха, хӀун ду цигахь лелаш, тӀаккха вай Ӏадатехь цхьацца ца товш хӀуманаш ду зудчун царна ара а ваьлла цхьаьна лелаш. И вай дайша ца лелла, и хӀуманаш лелаш, и вай дай дайша ца лелла уьш. Церан хаза нехан санна вай семьяш хилла, вай гӀиллакх хилла, гӀуллакх хилла, доьналла хилла, майралла хилла, хӀара дуьне дега а дина. Зуда тӀаьхьа а яьккхина, лелаш ца ваьлла бен, боьлхуш а ца хилла. ХӀинццалц а мегар ду-кх вайна хӀуманаш. Я бусалба динехь а дац-кх цхьана меттехь зудчун царна пайхамар чухула куьг даьккхина вахана аьлла, хезний вайн цхьана, ца хезна. И чохь ма лийша и кофе. Любой яам ахь чохь яй, чу заказ. Цундела хьалха боьрша нахана, боьрша нах, и до, тхо ца кхобу, важа ца кхобу, тхо и ца до, важа ца до, постоянно чохь Ӏаш, тхуна стресс хуьлу, кхидерг хуьлу бо. Дукха дахарш, и шу зударий, шу аманат дара, вай массеран аманат дара иза. Хьовсийша цаьрга, внимание ейша царна, аша внимание ца йо, и тӀаккха ша йолу энерги со сан бочан хьатуху цара, короче. Оха тексташ язйо, и дина шен, важа дина бохуш. «خيركم خيركم لأهله», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату. Шу уггар дика верг шайн доьзалца дика верг ву. Уггар дика верг шайн доьзалца дика. «وأنا خيركم لأهلي». Со сайн доьзалца дика ву. Валлахи, доьзал шен зудчуьнца дика хилча эхь ма дац. Сийлалла ма ю иза. Эца цунна оьшург, эца чохь уют создать де, хьайн далуш, хьайн ницкъ, хьайн эттониг хьажан. Цунна царна чай ма ла, кофе ма ла, цунна маьждиг чу заказать де, проблема. Далахь зуда эций море тӀе а ма лела, зуда эций путешествие а ма гӀо, зуда эций хӀун олу цунах, цхьа ца ваьлча ца вахча догу ца дуьйцуш, цхьа нисвеллахь. Иштта цхьа муха далахь, цхьа отдельно цхьа хӀума далахьара, шадерг дац кхин тахана, массо меттехь цхьа, хьо море зуда эцна, море тӀе вахана, шортик вахана тагги, кхидерг хила, хаза хӀуманаш дац уьш, хӀу а дийча, цӀена дац уьш хӀуманаш. Чохь царна оьшург латтаяр уьш кхобуш, церан гӀуллакхе хьожуш, цаьрца къамел деш, массо а хенахь, арахь вежаршца царна вовшах ветталуш, вовшах а ветта ца велча вер вац, вежарий болчу ца вахча вер вац. Далахь а, доьзална цхьа хан ю. ДӀакхетий бечу а ца вохуш, тӀаьххьара бохуш иштта, хьо цхьа доккха хӀума эцна лелаш ма вац хьо. Буьйсанна пайхамар Ӏаш ма ца хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كان يكره النوم قبل العشاء والحديث بعده. МаьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа, пхьуьй ламаз дале хьалха наб яр езаш вацара, пхьуьй ламаз динчул тӀаьхьа къамел дар дезаш вацара. Шен хьехар дан дахьа, шен дарс, цхьа хьехам беш соцаре, цул тӀаьхьа чу воьдуш, шен доьзал болчу хьалха чу воьдуш хилла шуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шиъ даллалц, шийтта даллалц арахь ца хилла, цхьа хьехам бе арахь, стаг, са арахь ду аьлча, со арахь хила веза, шу хьо, суна гӀо ма е бохуш, буьйсанна юкъахь хьоьга хьоьжуш пекъар Ӏаш ю иза, хьан цхьа шиъ, кхоъ зуда, йиъ зуда ю хьан, масалан. И диъ де лардеш Ӏаш ю и пекъар. Хьалхе чу вогӀу. Хьалхе чу вогӀу. Хьо цхьа бусалба нехан цхьа гӀуллакх яц, бусалба стеган гӀуллакх яц, гӀуллакх яц, хьо воьдуш вац, цхьа доккха хӀума. Хьо кафеш чохь, хьо чайнаш деттар, иза бахьана дац шуна. Ахь цунна и внимание ца йича, цунна и сингаттам хуьлу, цунна стресс хуьлу, тӀаккха цуьнга церан ийманаш гӀийла ду, ша ца оьшуш иза бала бац, тӀаккха и бераш юкъа дехьа долу иза. Вай доьзал бераш, вай кхин а ца кхобуш, вай цаьрга Ӏуналла ца дича дойр ма дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, дӀавалале ша тӀаьххьара ша хьагулбеш, «استوصوا بالنساء خيرا». Весеташ деш ду шуна, весеташ деш хилийша, зудчуьнца дика хилийша аьлла. Уггар ша сагатдеш долу хӀуманаш ша дийцина цо ша дӀавалале. ТӀаьххьара: «يا أيها، لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا». ХӀара шо дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин вовшах ца кхета там бу шуна аьлла. Кхета ца кхетта иза. Уггар ша сагатдеш долу хӀуманаш дийцина цо, царна юкъахь дара и цхьаъ. «استوصوا بالنساء خيرا». Цхьа бӀаьрна муха маьӀна даьккхина цо, зудчуьнца дика хила аьлла, вовшах весеташ деш хилийша аьлла. Иштта маьӀна даьккхина. Цаьрца вон шуьца вон хила ца боху шуна вай. Шу тергал ма де а ца боху шуна. Вай бохург хӀун ду? Юха тӀаккха боху вай дахар, Дала пайхамар волчу дӀанисдай вай иза. Вайн цхьа а вогӀур вац шуна нисдан. Вай Ӏаш бохуш гой, аша ма аллара, бусалба пачхьалкхенаш яц, ша долу дин бусалба. Оха зама нисделла-кх, хӀун де цхьа ца даьхча ма ца довли вай. Делахь и дацара аьлла, вайн паргӀат довлуш ма яц вай. Хьайга далуш дерг нисдан йиш ма ю хьан. Вайга тахана чохь Ӏар нисдалур ду вайга, ламаз, марха нисдалур ду вай. Дела хьехор нисдалур ду вай. ГӀийбат, бухӀтанехь вай юхадовлар нисдалур ду вай. Къаьлкъа дерг, хьарам дерг, кхидерг оцу нисдалур ду вай. ТӀаккха майра мойла шу шен, ламаз деш вац бохуш, дукха зудчуьнца сингаттам хуьлу. ТӀаккха и цунна доӀанаш деш, валлахӀи, доккха ма догӀу, молуш, боккха бала бу нахехь. Хьажа хьуна, хӀунда молуш ду ахь, хьан ца вуьту? И хӀуц, и цигаьрка ца оьшу, хьан ца вуьту, и къаьркъа ца мелча, хьан ца вуьту хьо? Хьан Ӏаддита хьайн дахар низаме деш де, хьо вела, мелла а волуш вала там бу хьо. Хьара хӀуманаш леладеш вала там бу хьо. ХӀара дахар мел ду ца хаьа шуна. Цхьаболчарна мега а мега иштта лелчарна. Цхьаммо сагатдеш яздина, доккха кехат яздина соьга. Иштта, иштта молуш ву шен майра, иза деш ву, уьш ву, ша дерг зудчун массо а агӀор, хьарам агӀор лелаш ву. Ша дерг дина, ша хӀуъа до, ша и кхето гӀерташ, цуьнга и ма де аьлла гӀерташ. ТӀаккха ша церан гергарчу нахана майрачунна тӀаьхьа а яьлла, иза цуьнга са даккхуьйтуш воцург, воцуш верг хуьлуш ю ша. ТӀаккха хӀун дича бакъ дара те, хенаш дӀаоьхуш ю. Бала бу-кх, сингаттам бу-кх иза, боккха бала бу-кх иза. Хьажа, хьо могуш ву хьо, даа ду хьан, мала ду хьан. Бусалба динан юкъахь кхиъна ма ду вай. Хьоьга цо гӀониг боху хьоьга цо. Хьоьга цо ма мала аьлча гӀониг боху хьоьга. Ма оза аьлча гӀониг боху хьоьга цо. Хьарам ма лела аьлча гӀониг боху хьоьга цо. Иштта олуш зуда хьо нисделча, хьан доьзалга хьо Ӏаш зуда нисделча доккха неӀмат ма ду иза. И неӀматаш вай дӀадевр ду шуна вай иштта лелахь. Тахана хьажа, хӀумма, хьо цхьа а хӀумма бохуш вац, вахана цхьа нехан коча ву цхьаъ вуьйцу ахь. Цхьаннех хӀу аьлла, хьан хӀу бала бу цуьнца? Хьайн хӀунда хьаьчча ду ахь къинош? Э, цхьа вахана цхьа наха, цхьа и дина, важа дина. Хьан хӀу бала бу цуьнца царний? Хьайна тӀехь дерг вай нисдой хӀораммо шега далуш дерг, шен карахь дерг. «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу шаверг Ӏу ву, шаверг шайн Ӏух жоп дала дезаш ву шу. Вайн тӀехь дерг вай нисдичахьана, АллахӀа вайн доцург вайн тӀедиллина ма дац. Вайга тахана нислур ма ду АллахӀ цхьаьна Ӏибадат дар, цуьнга хьаставалар, цуьнга дехар, цунах кхерар, вай гӀайгӀа-бала цуьнга белхабар. И воцчун цхьаьна Ӏибадат ца дар. Вай ламазаш дӀанисдар, хьалхара тӀаьхьара суннаташ нисдар. Вай марха нисдар, фарз марха дерг, суннат марха дерг, Ӏуьйранна суьйранна азкараш дар. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вукху дайца-ненца дика хилар, баккхийчу нахаца дика хилар. Хьалха хилла долу дуьйна вай къоман хилла болу дика нах. Цара леладолу хаза гӀиллакхаш, Ӏадат уьш леладар. ХӀун ду, хӀунда иштта, хӀунда ца Ӏа вай? Вайн сингаттамаш хӀунда баккха бо вай? ХӀунда доьлху вай сакъера, хӀунда доьлху вай хьарам дерг, хӀунда леладо вай, лачкъа хӀунда до вай, яккха хӀунда йоккху вай? Вайга далуш дерг нисдайтийша вайга, лераме бусалба нах, дукха дийцар къинтӀера долу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Тахана нисса далахь цхьа кхо хаттарна жоп дала дӀадерзадо вай шуна, далахь. Дацахь дӀадерзадо шуна, бисмилла. ХӀинца арахь доьшуш дукха вай вежарий гӀуллакх цара хоьтту, шайн занятеш йолуш рузбане дахар ца нисло шайн боху. Рузбанера цига дешачуьра ара а ваьлла, гена ваха везаш хуьлу боху, ах сахьтехь а кхин дукха. ТӀаккха и цига вахалуш ца хилча, нислуш ца хилча, хӀун дан деза шаьш боху? И ду-кх иза гой вай шадерг, цундела керстанийн махкахь и Ӏар ца мегар Ӏеламнаха просто хазахийча аьлла ма дац иза. Цхьа бехкам боцуш керстанашна юкъе дӀаваха Ӏа ца мегар ду Ӏеламнаха. Ца ваьлла бен, цхьана агӀор нисделлакх, цхьана хила ваханехь. Цунна أنا بريء ممن أقام بين ظهراني المشركين, со гена ву царах аьлла. Иштта-м аьлча Европехь болчарна новкъа доху. ВаллахӀи, хазахийча дуьйцуш ма дац цара шуьга. Хазахийча дуьйцуш ма дац. Хаьа, цхьацца рицкъаш белхаш хила, цхьацца хӀуманаш хила, цига ца кхаьчча, цигахь ца нисвелларш бу, кхидерг ду, гӀиждерг ду. Хаьа. Делахь а пайхамар хьадис ца дийцча ца догӀу-кх вай. Хьо керстанашна юкъахь Ӏаш хилча, гой, цара хьо шайх таро хьо. ХӀунда аьлча, «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». ЖӀаьрдий тӀехь берш жуьгтий хьо цӀа Ӏебар бац хьо шайн дин тӀехь вацалц. Цара хӀинца дукха дика Ӏеман. Цара хьуна шина маьӀна хьалха жоп дала, прямой вопрос ло хьуна, ахь жоп делча хьо дин чуьра ара волуш. ШариӀато бохург, шайн законо бохург дуьхьал дагӀахь хӀун дийр ду ахь бохуш хаттарш до хьуна цара. Хьо вала а ца волуьйту цара. Общий жоп делча а ца волуьйту цара. И бераш школашкахь шайниг Ӏамадо цара. Ахь уьш садике ца делча хьан йиш яц, школе ца делча хьан йиш яц, ахь ца делча, цал дин воспитание цара еш ю цара. Вайн тӀаккха хазахийта дуьйцуш ма дац, хӀун дан деза оха? Со хьуна диканиг лууш ма ву, сан вай ваша, сан йиша, хьуна вониг лууш ма вац со, хьуна хӀунда ца кхета? Ас Дала хӀара боху, пайхамар хӀара боху аьлча, шайна Ӏоттаре хӀунда моьтту шуна? Цундела муьлхха балахь бусалба нахана юкъахь сецча, хьоьга жумӀат а дало, хьо рузбане а вало. Ас керстанашна юкъахь вай Ӏар ву, и ду-кх вай даханарг. ХӀунда кхо жумӀат тӀехдалийта йиш яц-кх, цундела хьуна жумӀат хьуна мегар ду соьга алур дац кхин. ЖумӀат Ӏад а дитира, фарз долу, тӀедиллина долу. Хьайн болх бен ма эр ду ас, хьо болхара дӀаваккхар ву аьлла. Соьга аьлла, да, суна иштта Ӏелина хӀума деш а ца го. Цхьаболчара иштта аьлла иза, подряд через раз, раз, ой, цхьа ца даьлла. Со ваьхьар вац, сан вуьш ван, и тӀелаца. Рузбаник а ца воьдуш, хьайн балха бе, хьо балхара дӀа ца ваккхийта соьга алур дац цунна. Ас хаьттича Ӏеламнаха суна за а делла и жоп. Ас Ӏеламнаха бохучу дӀакхаьчча ваьлла со. Со Ӏелам стаг вац, я кхин бӀешераш чохь ваьхча хир вуй ца хаьа. Цхьа гӀийла, цхьа декъаза цхьа хӀумаш вовшах етташ, короче, шуна цхьа дийцарш волуш, цхьа пекъар, цхьа мутаӀелам ву-кх со. Цара аьлларг ас хьоьга дӀа аьлла. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Зудчуьнга ламаз де аьлча, ламаз деш ца хилча, йита мегий и боху? Дера мега-кх, хӀун де, ламаз деш яцахь, муха йитар яцахь иза? Я иштта то же самое, и майра илла-билла ламаз деш я вацахь. Цкъа, шозза аьлча, хӀуъа дина ламаз деш я вацахь, къинош хьарчош Ӏеса лелаш валахь, муьйлуш лелаш валахь. Хьо зуда хьан паргӀат цӀа яхийша йолуш ю-кх хьо. Сиха ма ло, хьайн цӀерачаьрга алий, цуьнан цӀерачаьрга алий, цо ладогӀар долчаьрга алий, цхьа нах юкъе бахий, цхьа бахьанаш де, доӀанаш де, ламазехь веха иза. Илла-билла и волуш вацахь, хьо Ӏеса стаге царна Ӏийча цхьа а чекхъян яц хьуна. Вайна цхьа дукха хӀума ду, хӀуъа дина до конца чекхъяла еза, дан ца деза хьуна. До конца чекхъяла. Чекхъяла еза, цхьа дуьненан тӀехь ас ца кхобуш хуьлийла, кхидӀа цхьа халонаш тӀехь чекхъялара дезаш дара иза, хьайга сатолахь. Амма дин тӀехь хьуна цу зе деш далахь, и ша Ӏеса валахь, цо и доьзалчохь чохь шадерг а, и мел хьан чу оьхуш валахь, ламаз деш вацахь, марха кхобуш вацахь, паргӀат цӀа яха йиш ю, бакъо ю, бакъо ю. Хьайн хан ца юуш цӀа яха йиш ю, цунна цӀа бехк хан лой цунна. Нислахь, нислорий, массо а хьайн гергара, церан гергара, цхьа маслахьат дан Ӏаш, илла-билла Ӏаш ваций, хьайн цӀа яха йиш ю-кх. То же самое, илла-билла зуда дӀаволуш яций, илла-билла зуда ламаз дан туьгуш яций. Хьайн цӀа яхийта иза. Хьуна цунна хӀусамнана хир яц хьуна, хьан берийн нана а хир яц хьуна. Сиха ма ло, бахьанаш леладе, бехказа лолу массарна. Амма бахьанаш лелийначул тӀаьхьа динца долчу хӀуманна тӀехь бекаш бу. Ла муджамалата фид-дин. Динехь поблажкаш яц. Мархи бутт бу-кх, хӀа? Оха баттахь нисло, хьажа, хьан ламаз дӀа а долий, хьан хьарамаш Ӏаддитта. Ахьа дитий вайшинна дахар дӀагӀо, ца дуьтий? Со цӀа яхаш ца йолу аьлла. Зуда дӀа ца гӀо, иштта делахь зудчуьнга аьлла, хьажал, ас хьуна доӀанаш дийр ду хьуна. ХӀан, мархи бутт бу хьуна. Хьо нислахь, нисло хьо, ца нислахь, вайшинна дахар цхьаьна дац хьуна. والله تعالى أعلم وأحكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.